Regal, þú ert þungabrú. Já, þú veist að þetta er svekkjandi að tapa en hérna það þýðir ekkert alveg að horfa kannski á þennan tapleik sem bara alveg sem endur inn sko, þetta er fimm leikir í mark og við þurfum að bara vera klára fyrir næsta leik. Svekkjandi að tapa af því að mér fannst þið svona að vera með þetta svona í okkar hendi framan af og með allt við kasta þessu frá í raun og veru frekar en hitt. En hérna við þurfum að skoða okkur leik, laga eins og leik fyrir fimmtæn. Smá hiksti í ykkur fannst manni sem í byrjun leiks, svo náuði upp góðum tafla eftir 20 mínútur rúmar komna fjórum mörkum yfir og þetta virtist allt bara vera á í mjög góðri línu. Já, einmitt við hérna, ég meina eðlilegt þessi smá svona skjálfti í leikmönnum í hérna byrjun og Grótta náttúrulega byrjar eiginlega alltaf á þessum leiki á svona miklum kraft sem við vorum bara vel undirbúin fyrir. Frábær hérna kafli í hérna fyrir áleik sem við náðum því miður ekki að fylgja eftir setna áleik en ekki nógu góður á okkar hálfu. Við erum að skoða hvað fyrir úrskeið sem kannski vantar fleiri eða meira framlega frá leikmönnum og við erum að skjóta illa á Írisi og missa svona líka óþarfa mikið í vörninni. Þannig að ég vilja að sjá svona aðeins betri varnarvinnu og aðeins betri sóknarvinnu setna. Þeir eru, já, tveimur þrömmum mörgum undir og tímabili, tveimur leikmönnum fleiri, skoraði ekki mann, þið getur ekki verið að sátta við það. Nei, þú veist, það eitthvað sem við þurfum að skoða. Mér veist að hérna vera alltaf bara spurning frekar hausinn á fólki. Þegar þú tveimur fleiri þá á að koma mark, þá á að koma dauðafæri. Þetta er svona, þetta er kannski spurning um hausinn á einbeitingu. Ég þarf að skoða þetta betur, ég var man ekki eins og hvernig sóknirnar fóru en hérna en við þurfum að nýta svona heilt yfir, þá þurfum við að nýta betur þegar við erum fleiri en að vellinu. Sáttu dómgæsluna hérna? Já, þú veist, alveg, auðvitað er maður alltaf ósettum einn og í dómskilu, það er bara að hluta leiknum, annars það er þetta bara eitthvað óeðalegt. Ég veist, þið varum bara fínir, þú veist, þeir eru með öðru sem línu heldur kannski aðri dómarum og það þarf þetta bara stilla sig inn á það og mér veist þetta bara flottir og þetta er bara úrslitað keppnin og það er hitt í hérna leikmönnum og þjálfurum alltaf. Nú er stutt milli leikja, eru þið búin að finna veikleika Gróttu? Já, þessi, ég taldi mig nú vera búin að finna það fyrir þennan leik og veist, fannst það alveg nýta það eitthvað alltaf hann í fyrir alveg. Við þurfum bara að fara að vera sérstegið vídeoið í kvöld og hérna skoða hvað við getum gert betur og þetta er hérna, ég segi þetta er löngrima, fimm leikjarima og það er nóg eftir þessu. Þú ætlar að hafa þetta fimm leikjarima? Já, þetta er, ég meina, ég vonandi fyrir þetta bara í fjóra leiki og við klárum þessu þrjá, skiljið það, sjálfum við stefnið á það, en hérna, en heilti við erum að hugsa þetta sem svolítið lengra og sérstaklega við byrjum að tapa hér, þannig að hugsa þetta sem svolítið, hérna, sem langaskál. Takk fyrir þetta.